מזל טוב, מזל טוב לחתן הבר מצווה היקר, התמים משה צבי שיחיה. כמובן, חיים זה לא שיעור חשבון, זה גם מבחן. עכשיו עלה קטן, הכל רגוע. אך מרחוק הפרסום מתוך השמיים דברים אמרו אלוקים, מבחינת כלל אמירו, של ידי מבחינת שמיים ישראל לפניו כביכול. פון רבי'ן, א איבערגעגעבן מיטן גאנצן לעבן, געפינען זיך אין אלע שטעט, אין אלע עקן פון דער וועלט, מיר זיינען די שלוחים פון רבי'ן, געפינען זיך אין אלע שטעט, אין אלע עקן פון דער וועלט, מיר זיינען די שלוחים פון רבי'ן. 40 יאר האט דער רבי אונז געלערנט, א שליח איז קיינמאל ניט עלנד, פארשפרייטן אידישקייט, נישט שרעקן זיך פון שוועריקייט, מיר זיינען די שלוחים פון רבי'ן. פארשפרייטן אידישקייט, נישט שרעקן זיך פון שוועריקייט, מיר זיינען די שלוחים פון רבי'ן. מיט חומריות נישט זיין פארהאן. שלום ונמסטה מהודו. אני שמח מאוד לשמוע על חגיגת בר המצווה שלך. I and my colleagues are delighted to be here and our heartiest felicitations to Moshe and the entire family. תודה, תודה רבה. Thank you. Moshe Holzberg. Mazel tov on becoming a bar mitzvah. We join your family and friends this joyous occasion and send our best wishes as you mark the significant milestone. May your faith continue to guide, strengthen, and comfort you throughout your life. Sincerely, President Donald Trump and First Lady Melania Trump. בתי חב"ד בכלל.